Aluu, aluu. Aap, tassa maannakkut Nuup timersortarfissuata silataani, Inussivimmi silataani, Naalakkap qaqqaata ataatungaani arsaattarfissuarmi Kalaallit Nunaanni angutit inersimasut isikkamik arsaallutik silami nunatsinni pissartanngorniunneranni semifinalit aappaat. Tassa pissartanngorniutivinnissamut angunniunnerit aappaat aallarteqqammersoq malinnaaffigilerparput. Aallartereersut malinnaaffigilikkagut tassaapput ukiut kingulliit marluk Kalaallit Nunaanni pissartanngornikuusimasut B-67 tungujortunik kiatillit unammillugit Qeqertarsuarmiut G-44. Aappaluttoq taakkua atisaqarput. Aallartilluareerput. Tassa uani unamminermi pissanganarsinnaaqisumi B-67-imi arsartut. Taagipalloqqaalaarsinnaavakka utaqqiisaa imaluunniit arsaq malinnaaffigillualaaleriinnarniartigit. Qeqqanooripput G-44 maannakkut uani unammersuarnermi isertitsinerpaajusoq maannakkumut qeqqanoorigaluarpoq, tassaasoq Niels Erik Eriksen. Uani GM-imi taasarparput taamani nunatsinni pissartanngorniunnermi aqqanilinnik isertitsisimavoq Niels Erik Eriksen. G-44-mi arsaqataasoq. G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalu. Aammalumi. Periarfissarsigalluinnarput. Niels Erik Eriksen. Kinnani patisimavaa arlaatigut immaqa. Annersimagami taava paarlaasarfiup tungaaninngaanniit ikiortimik aggersaaqqaalaarput, taamaasilluta immaqa isersimaqqaartut eqqartupallulaarsinnaavagut uani unamminermi arsartuusussani isersimaqqaartinneqartut. G-44 siulliuteriarutsigit Peter Berthelsen målini isersimaqqaartuuvoq, arsartuullutik Anguteq Zeeb, Ricardo Carvalho, anføreriusoq Aqqaluk J. Heilmann, Ulloriaq Olsen, Søren Christiansen, Nuka Abia Broberg, Norsaq Ulrik, Qillaq Egede, Nukannguaq Lukassen kiisalu Niels Erik Eriksen. Anisikkallarneqarpoq immaqa aassimammat. Anisikkallarneqalaarpoq. Taava B-67-imi aallarteqqaartut tassaapput Kasper Kundel Golden målini, Mika Davidsen, Angutivik Kundel Golden, Kasper Kundel Goldenip ernera, Carsten Møller Andersen, Milo Jensen, anføreriusoq Patrick Frederiksen, Nicky Petersen, Rine Eriksen Petersen, Ari Hermann, Søren Kreutzmann kiisalu Victor Yde Filbert. Maannakkut aajuna Angutivik Kundel Golden isuata tungaanut Søren Kreutzmannimut. Suulut B-67-ikkunni aallarussisartutut uani unammersuarnermi ilisimalluarparput. Aammalu iluatsingajallugu taanna aatsaaginnaq. G-44 talerpiata tungaani Angutivik Kundel Goldenip arsaq avammut anisereeraa. G-44 ilummut nalutsissapput. Aamma unammersuarnermi uani Angutivik arsarluaqattaartupilussuuvoq. Tassami ataatsimut isigissagutsigu ukua unammisut nalingingaatsiartumik arsarsinnaanerat ilimanaatsilerujussuuvoq, arsartugissaarput tamarmik. B-67-ikkut kusanartorujussuarmik arsamik ingerlatsisarput, arsarnermi annertunerpaaq arsamik paarsisarput. Takussuarpullu aamma uani G-44 qanoq taanna Tunuartikannerlutik B-67 unammisai tunuartertitaangaatsiartarnikuupput, takussavarput uani G-44 qanoq taanna arsarsinnaanera taakkununnga unamminermi ikkumaarnersoq. Arsartunngissaarput aamma G-44-kkut inuusuttunik sukaruttornernik aamma arsartoqarput. Qujanartumik aatsaannguaq annertoq Niels Erik Eriksen arsarluni aallarteqqereersimavoq. Una unammineq assut pissanganarniarunarpoq. Timitit atortupilussuuaat. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq, målillu eqqornagit. Aamma maluginiarpara Ricardo Carvalho, G-44-mi arsaqataasoq Brasiliamiu, assersuisuni inissisimasarnikuuvoq unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit, maannakkut sassasinnerulluni midtbanep qeqqata tungaani arsaqataavoq. Aamma taassuma qanoq arsalerillaqqitsiginera takussallugu pissanganarpoq. Tappikani tungaani qulaat isertitseriarnissami periarfissarsiornermi. Qanoq sunniuteqartigissanersoq aamma midtbanemi. Ilaanni. Assersuisuni assut arsarluaqattaarami. Tassa maannakkut G-44-mi inuit sisamat saava tungaanut inissereeqqavaat, taamaattumik aamma saassusseriasaarnissami periarfissinissaartorujussuupput. Aajuna Niels Erik Eriksen assut sunaaffa aallartilluarpoq aamma. Timimut aamma nikittungami arsalerillaqqilluni isertitseriallaqqillunilu. Aamma assut atuallaqqippoq. Ilaana. Unammisaminut. Hjørnerlutik G-44 maannakkut ilummut arsamik isimmitsissapput. Søren Christiansen, Tuuti, Tuutimik taasarunarpaat, Tuuti. Ilummut isimmitsissanngorpoq. Talini illuttut kiperiarlugit ilummut. Niels Erik Eriksen. Tunisaqanngitsoq Søren Kreutzmann sukkasuumik saassussivoq. Qeqqata tungaanut Patrick Frederiksenimut isertitseriarpoq Patrick Frederiksen. Målit uniorlugit. Iluatsingajalluinnarlugu. Minutsit arfineq-pingasut soorlu aatsaaginnannguaq aallartittut sukkaannaq ingerlalerput. Illuanik illuanut periarfissarsioqattaarput. Nuup arsaattarfiata ungataani isiginnaartarfiit inuppassuarnik inoqarput. Peter Berthelsenip arsaq avammut anisereermagu. B-67 ilummut Patrick Frederiksen. Ricardo Carvalho isuanut. Ajattaarpasikkaluarpoq dommerip. Sakassiinnartutut. Suu, nalilersimarpasikkamiuk. Unamminermi aqutsisuuvoq Anders Eriksen. Soorlu una aamma taanna Danmarkimiit tikinnguatsiartoq. Marluusorivippakka. Baanimi aqutsisuni qallunaat marluk tikittut. Angutivikkut Dalkolm. Pissangaaraatit immaqa nipaaruttaqattaassagumut. Aamma ajunngilaq. Isiginnaaginnalertornalaarpasippoq. Suu. Ila. Sakkortuumik unammineq aallartikkama aamma assit isiginnaakkagut unammineq oqaluttuaraluarpata aamma ajunngilaq. Tassa unamminerit pikkunartut. Aamma arsartut nipaqarluarlutik aallartipput, illersuisut nipaqarluarput, G-44-kkut soorlu illersuisuini nipitunerulaarpaluttut ila. Soorlu una aamma Qaqqaq una aappaluasaartoq. Naalakkattaqaqqaa. Aamma kisianni B-67-eqaaluppoq. Ilaana qanorlimi. Nuummi angerlarsimaffimminni maannakkut taakkua arsaapput. Sukareerlutik tamarmik. Tamarmik sukataapput. Tamaat tamaaviat nukiit atorneqarsinnaasut tamakkerlugit imminnut unammersuarput nuanneq. Taama sukataartigisuni isiginnaarluni. G-44 frispark. Illuatungaanut Søren Christiansenimut tunniuteriarneqartoq. Aqqalu Kranman. Søren Christiansen sukkaqaaq aamma. Patrick Frederiksen siulliuvoq. Sukkaq. Ulloriaq Olsen. Victori saassussivoq massakkut. Aammalu Søren Kreutzmannimut. Iluatsilluinnangajappoq soorluuna Nicky Petersen. Søren Kreutzmannip måleriaatigaluni immaqa tunniuteriarpasikkamik uani uterteqqinnerani takuarput. Arsaanneq nuannersupilussuarmik aallartippoq. Tassa soorlu B-67-ip siulittaasuata eqqaareeraa holdit pingasut. Immikkuullarinnerulaartutut inissisimasut malugisimallugu aamma taanna. Taakkuuppullu uani IT-79 finalimut angutereersup saniatigut B-67 aammalu G-44 Qeqertarsuarmeersut. Immikkut maluginiarneqarsimasut B-67-ip aaqqissuisimaninngaanniit. Ari Hermann arsaq anillugu. Ajutsippoq Ricardo Carvalho, ajutsippoq Carsten Møller Andersenimik, taamaattumik Aqqaluk Heilmann ilummut qeqqanooriartussanngorpoq. Isiginnaartut assut nippassimapput. Ilaana. Qeqqanoorpaa kusanarluinnartumik. Tassalu. Niels Erik Eriksen siulliugaluarpoq. Kasper Thorleifsenili aamma Thorleifseniunikuugami. Kasper Kundal Kolinimik. Ala. G-44 isertitsigilluinnarpoq. Ala, iluatsilluinnangajappaa. Tamarmik isertitsigilluinnaqattaarput maannakkut unammisut. Kikkummita måleqqaassappat? Ila, ari, Hermann. Milo Jensen. Angutifik Kundal Kolen. Søren Kreutzmannimut iluatsinnagu. Aamma Søren Kreutzmannimut René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Victor Filbert. Periarfissarsingajalluinnarpoq aamma. Sukkasorissaarmi arsaattut. Arsaaffiup illuanut uttaqattaarput. Minutsit 14 ingerlalerikatapput. Sukkaq. Ilaana. Arsaattutulli nalunaaqutaq sukkatigaaq. Ulloriaq Olsen siumut peerpaa. Milo Jensen, Patrick Frederiksen. Suanut. Assa, Nuka Aapia Broberg. Arsarnerat. Kusanaq, iluaq. Taamaattunik ikattunik. Assut. Carstenikkut. Qanormaa taanna brasiliarmioq. Ricardo Carvalho. Assut imminnut unammerpasipput. Aamma tamarmik timimikkut nukittorpaseqigamik. Eqqartorluarsimarpasippaat qanoq unammisatik sukkut sumiippata assersorluarniarsarisariaqassallugit. Aqqaluk Heilmann qeqqanut. Niels Erik-mut aasiit tukkaluarpoq. Immaqa arsaq magneteqartoq. Niels Erik-mut ila. Taamaattumik aqqanilinnik isertitaqarnikuuvoq. Assut. Uani unammersuarnermi. Inissisimalluartarpoq. Arsaq tunniulerpoq. Angutifik Kundil Koldingillu tutseriarlugu Søren Kreutzmannimut. Nicky Petersen. Milu Jensen. Inuusuttunnguanik assersuisoqarput. Milu. B-67-ikkut. Soorlu Islandimiuna arsartarunartoq. Kukkunngikkuma. Sinaani Daniel Jakobsen dommeriuvoq. Illuatungaani soorlu Miki Rosinggiorpasittoq. Aap, Miki Rosing. Avataani Malik Davidsen aamma dommerinut aqutsisoqataalluni. Arsaaffiup sinaani ippasimaqatitaallualaavippoq nuanneq. Sallammassuit angutit inersimasut finalimut anguniutivissorput maannamut minutsini 17-inngulersuni. Assaasukkaq. Ila. 17 minutsit ingerlareersimapput. Aamma tamarmik periarfissaqaqattaarput isertitsinissamut. Ari Hermann. Søren Christiansen. Saa. Sukataavissarput tamarmi assaanuan. Nuka Aapia Broberg ilummut. Ricardo Carvalho. Niels Erik Eriksen. Nicky Petersen siumut pereeraa. Rine Eriksen Petersen sukkasoorujussuuvoq. Aajuna. Sukka. Inummiit inummut qaangeriallaqqittorujussuusarpoq. Qanoriarpaali Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann attorpaa. Assamminik attortoramiuk Søren Kreutzmannip. Unamminermi aqutsisoq aqutsilluartorujussuuvoq aamma. Peter Berthelsen soorluuna piareersalersoq. Imaluunniit. Aap, naamik, Ulloriaq Olsen. Ajuuttarfinni paarsisuuvoq Peter Berthelsen. G-44-mi. Uummatit tillerneri sukkatsitsitaaqqapput assorsuaq. Ilimagaq ilimagilluinnarpara aamma TV-kkut isiginnaartut nunaqqataasut illersuisut aamma taamatut uatsitulli pikkusutsitaatigisut. Ila. Arsaq avammut peerluarpaa. G-44 ilummut. Oqaatigineqarsinnaanngilaq kikkut arsamik paarsinerunersut maannakkut immaqa 50-50-eqqapput. Periarfissarsiornerni arsamik ingerlatsinerni. Unammersuarnermi utoqqasaartaasut ilaat Kasper Kundil Kolding maannakkut ilummut. Arsamik isimmitsissaaq. Assut aamma B-67-ikkut ukiuminni nikerartupilussuupput. Ila. Aamma G-44 taamaappoq suu. Inuusuttunnguanik ukioqqortunerulaanut tamarmik arsartorivaat. Utaqqisimasoq Daniel Jakobsen naliliivoq. Aamma kiinai takusinnaavagut qanoq sukataarpasitsigisut arsaattut. Assut. Eqqarsarluaqqinnaarniarsarisutut. Timeq aamma atorluartorujussuuaat. Ari Hermann. Imminnut aporluartarput. Rine Eriksen Petersen. Ari Hermann. Patrick Frederiksen, saamminik qulaatereersoq. Ukua aamma arsartut nunani allani unammisartuni arsartoqaalupput. Tamarmik imminnut. Ilaana. Aamma timimikkut nukittutiterlutillu qasujaassutsikkut piareersarluarpasittoq timaani takuneqarsinnaalluarpoq. Ulloriaq Olsen. Saamissuarmilik. Siumut isimmitsilerpoq. Taamaappat saameqatigaara. Uangalu. Nicky Petersen. Tikitsipalluttarpoq aamma assut G-44-kkut. B-67 arsamik. Niels Erik Eriksen. Isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Aamma assersuisut arsaq piareersimalluarput. Katattooramiuk. Ari Hermann. Isuata tungaanut, saamiata tungaanut, Søren Kreutzmannimut tunniuteriaraluarpaa inorsikkamiuk. Suulut sukkareertigisoq. Inorsilaartooramiuk. Tassa anori killormut takkuteriasaalaarpoq maannakkut B-67-ikkut oqqummut arsalerput. Unammineq siulleq anori takkunnera illuatungaanooraluarami maannakkut. Avanngasiaannguamik immaqa taama taasarpaat, anorlerpoq sakukitsunnguamik. Ari Hermannip arsaq inortulaarpaa. Minutsit aalamik ingerlapput. Minutsit immikkoortup siulliup piffissaa qiterpaarpoq maannakkut, suli isertitsisoqanngilaq. Eqqaaqilaarsinnaavarput una unammineq immikkoortoq siulleq naammassippat, unikaallannermi uanga apersuilaartussaavunga, tassani Michael Jensen dommerinik siulittaasoq oqaluttussaavara. Ingerlaannartumillu Michael oqaluutereerukku nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat Morten Rødkjær qallunaatut apersorumaarpara. Arsaarneqaasut pisoqarpiusoq. B-67 minutsinni kingullerni pingasuni saassussinerulaaleqqavoq. Imaaliallaannarasi aamma G-44 akisissagunarsivoq. Unammisut assorsuaq sukataarput. Una. Unamminermi aqutsisut sunnerniaqattaarneqartarput aamma taamatut unamminerni. Sukataavissorput Angutivik Kundel Kolding. Søren Kreutzmannimut. Sakusanat, nuanneq. Niels Erik Eriksen. Ricardo Carvalho, arpatassiigaluarpoq. Rene Eriksen Petersen. Sititingallartoq isuata tungaanut. Tunniuteriaraluarunarpaa aamma Victor Filbertimut. Taannali Peter Berthelsenip arsaq tiguaa. Ulloriaq Olsen. Qutsiakkut. Isuanut. Tassa. Unammersuavissorput. Milo Jensen. Carsten Møller Andersen. Milo Jensen. Qutsiakkut. Nammineq arsarneq oqaluttualaarniarli. Susoqarnissaa naatsorsoruminaallattarami arsaq sukkasarnermut. Tassa. Annertoqarpoq. Annertoqarpoq, neriuppunga ajornerusumik kinguneqassanngitsoq. Søren Kreutzmannip arsamik ingerlatsinissaanut akornusiiniarnermi. Soorluuna Qillaq Egede nummer 18-iunerluni. Nummer 18-iuvoq Qillaq Egede. Timikkut assorsuaq imminut unammipput. Ajugaanniupput sakkortuumik. Isikkamik arsaannerup qaffasissusaa pitsaasoq qaffasissoq isiginnaarparput maannakkut uku unammisut unammineranni. Qeqertarsuarmiut Nuummiullu unammersuarput pikkunartumik. Aamma imminut nalunngilluarpasipput. Piareersimallutik. Tassa siornaak 2023 imminnut finalemi naapinnikuupput B-67 kiisalu G-44. Aamma G-44-kkut pissartanngorput kingullermik 2011-imi. Sisimiuni ingerlanneqartumi. Tassa siorna Qeqertarsuarmi pissartanngorniunnermi G-44-kkut aamma IT-79-ilu bronzennanniullutik unamminikuupput, IT-79 tassani bronzennappoq. Finalemi siorna B-67 Nagdlunguarlu unammipput. Hjørne qanormita, Søren Kreutzmann ilummut. Isummitsivoq. Ai, ala. Unammersuarpoq assut. Mika Davidsen siullioreersoq. Unamminerup siuliini Mika Davidsen aamma saavanut pillattaanikuuvoq. Massakkut initoqqamini soorlu peqqissimarpasittoq. Tassa. Ukiorpaaluit assersuisuniinnikuuvoq saamiup tungaanut. Aalajaalluni assorsuaq Qeqertarsuarmiut nunaqqatini unammivai maannakkut Mika Davidsenip. Kisianni ukiorpaalussuarni Nuummi najugaqarnermini B-67-itut ilisimallualernikuuarput Mika Davidsen. Aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. René Eriksen Petersen sukkasuumik saassussivoq. Ari Hermann tunigaluarpaa assaa. Pisoqarsuarpoq. Assaa. Taamatut pisoqaqattaarnerani. Illuatungaanut aamma sukkasoorujussuarmik saassusseriaannaapput. Søren Christiansen. Assut oqalunniarneq nalunarpoq. Ricardo Carvalho. Tunniusseriarneq iluatsinngitsoorpoq. Arsaq sukkasuumik ingerlagami. Tamarmik sukataaramik. Taanna. Aamma dommerinik sunniiniarnerit allallu. Imminnullu sunniorniaqattaallutik. Ikkua imminut oqaluuttut. Victorikkut Aqqalullu aamma qanoq imminnut oqaluunnermat unamminermi aqutsisup Anders Eriksenip eqqissisaqqaalaarallarpai. Tamarmik sukataartupilussuupput. Patrick Frederiksen ilummut nalutsissooq. Saunammersuarput suna tamaat atorlugu, suna tamaat nukiusinnaasoq atorlugu. Aamma isiginnaartut nippakkaluttuinnarput. Torrak aamma innukkiartuaarami suli. Assorsuaq. Naalakkaqaqqaa inoqarpoq assut. Soorluuna Carsten annerpasittoq. Carsten Møller Andersen. Pigisaqarluni issiammersulaarpoq maannakkut. Aana utertinnera. Soorlu taannarpasinngitsoq. Ari Hermannip oqqummut sakkortoorujussuarmik isertitseriarsinnaavoq. Saamigittorujussuuvoq. Ila qanormita. Soorluuna uani aamma unammersuarnermut siornui takussaanngitsoq. Tassa ajoraluartumik unamminerit marluk ingerlariiginnartut siornui Broberg kimmimmigut annersimagami tassa immaqa unammisaqattaarnerup sinnerani immaqa peqataaqqippallaarsinnaagunanngilaq aamma B-67-imut sunniuteqartorujussuusaraluarpoq. Soorluuna Arip naalleraa. Minutsit 30 ingerlanngujulereerikatapput immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani. Pikkunartumik finalimut anguniupput. B-67 kiisalu G-44. Soorluuna aatsaaginnaq Ari Hermann frisparkimik måleriarnerani assersuisut ilaat anfører Niaqqumigut eqqartippasikkamik. Aap. Soorlu passutillattaarpasikkaa. B-44. Periarfissarsiorpoq. Angutivik nukittuvoq, inuusuttunnguit aamma ilaat. Tassa Anguteq Zeeb aamma tassa taamatulli piareersimalluartigaluni. G-44 assersuinissamut anisereeraa Søren Kreutzmann. Ilummut. Wow, ala, Rene Eriksen Petersen tunilluavikkaluarpaa kusanarluinnartumik. Uterteqqinnerani aana takuarput. Måli qulaasungalaarai Rene Eriksen Petersenip. Anori supilaaleqqavoq maannakkut. Soorluuna aamma G-44 målimiittut tunuani arsartut taartissat kissasserujuulersimasut. G-44 kissassartoqarpoq maannakkut. Inuit pingasut kissassimartereerneqarput. Victor Filberg. Salerillaqqisoq ilaat. Nicky Petersen. Ari Hermann. Måleriaraluarpoq. Nukannguaq Lukassen. Kusanarluinnartumik aallarussivoq. Assaarsuinukua, Nuan. Sukka. Aamma asiliisaartittarsuanngorpugut. Nunani soorlu allani journalistiorpasittut. Tassa semifinale pikkunaqqaana Nicky Petersen. Rene Eriksen Petersen. Victor Filbert. Qanormita utaqqilluarpaa. Aamma taamatut tikiaraanni sukkasorissuarnik qaangeriaasinnaasut arlaqaramik uani arsaattut, soorlu Ari Hermannitut. Assa. Måleriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugulu. Målillu niorlugit. Arsarluarput. Tamarmik soo. Ari Hermann soorlu annersimalluni nallakartoq. Assut suna unammineq pikkunarpoq. Ari Hermann ikiortiarlaanniit orninneqaqqaartariaqalaarpoq. Oqartoqarsinnaanngilluinnarpoq maannakkumut kikkut ingerlalluarnerusut arsartut tamarmik arsarluaqaat. Timikkut nukittullutik qasujaassutsikkut piareersarluarsimasut takuneqarsinnaalluartumik arsaapput. Ari tusialluni aniartorpoq. Soorluuna qitini passutippasikkaa. Qitimini pigisarput uggornassaqaaq unamminerup sinnera B-67-imut uggornassaqaaq peqataasinnaanngippat. Misilittagaqartuujugami aamma unamminernut pingaarutilinnut unammisartuuneq nalunngilluaramiuk B-67-imut assut pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma paarlatsissamaatigissaarput taamaakkaluartoq. Kisianni Aritut inuittut amerlanngillat. Aalajangiisinnaasartut finalini isertitsisinnaasarpoq. Semifinalini isertitsisinnaasarpoq ilisimaneqarluartorujussuuvoq. Qanoq pitsaatigisoq ajoqaaq aniartorpoq. Aamma paarlatsitariaqalerpoq. Anniarpoq assut. Aallartilluartigaluni. Henning Wind. Uggornaq. Aamma isersimaqqaangaatsiartarnikuuvoq B-67-imi isertoq maannakkut. Nummer 37 kiatilik aamma isertitsillattaareernikuuvoq Henning Wind. Alutornarpoq assut Henning arsartuusoq nalunngilluaratsigu ilaa futsalimi målmandiusoq. Kisianni aamma futsalimi taamatut måliminik saassussiartuaarnermini sakkortoorujussuarmik isertitseriartartuusoq ilisimalluarparput. Taavalu qaangeraasinnaasarluni. Unammineq aallarteqqinneqarpoq. Suli taama sakkortutigaluni. Suli taama sukkatigaluni. Victor Filbert. Patrick Frederiksen. Nicky Petersen, Søren Kreutzmann. Sulinaasiit aamma taamatut. Tassa individualistinik taaneqartartut iligigamikku aamma Søren Kreutzmann qaangeraassinnaasoq. Naatsorsuutigineqarsinnaasumik. Aamma una taamaattuuvoq Søren Christiansen. Tassa minutsit kingulliit tallimat eqqarsaatigissagaanni B-67 saassutarinninnerulaartoq maannakkut oqarsinnaavugut. Ilummut Patrick Frederiksen nalitsisussanngorpoq. Qeqqanoorneqarsinnaasarpoq aamma taamaattut sakkortuumik ilummut miloriussisoqarpat. Assersuisoq piareersimalluarpoq G-44-mi. Aamma nukittugami Ulloriaq Olsen timimigut imaaliallaannaq saneqqunneqarsinnaanngitsut ilagivaat. Tassa nipaarutillattaalaartoorpugut kisianni ajunngilaq. Aamma una nunanut allaninngaanneersut journalistit timersornerup tungaatigut ornillattaaraatigut. Aap, kisianni ajunngilaq tassa aamma ukua unammisut sukataaqqisut malinnaaffigisagut. Aqqaluk Heilmann maannakkut. Nuka-Pia Broberg. Ai, aana periarfissarujussuaq. Utaqqisoqarsimavoq. Iluatsilluinnaqqissaangajappaat. Assorsuaq imminnut unammipput. Imminnut unammisupilussuupput. Saaffikkunaq. Tassa. Suna tamaat sakkugalugu unammineq ingerlanneqarpoq, oqaatsit timikkut aportaanneq, sukkasuumik tunioraanneq, sukkasuumik arpanneq. Dommerinik sunniiniarneq, isiginnaartut sunniiniarnerat, suna tamarmi, suna tamaat atorlugu arsaattut ingerlapput. Milu Jensen, minutsit immaqa quliinnanngukannersimassapput. Unamminermi aqutsisup Sivitsuummi ilassutai taakkuussappata. Suli isertitsisoqanngilaq. Arsaq qanivoq. Paatsup qeqqanooraluagaa arsaq anisiinnarlugu. Peter Berthelsen. Imaluunniit Ulloriaq Olsen. Ilummut. Isimmitsissanngorpoq. Tassa maannakkut G-44 isimmerigaa. Niels Erik Eriksenimut. Arsaq tunniunneqaraluarpoq Søren Kreutzmanni. Ilummut nalitsissanngorpoq. B-67 periarfissarsiortussanngorpoq. Suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit 39 ingerlareerput. B-67 massakkut imminut tunioraapput. Isiginnaartut G-44-rtornerusut maannakkut soorlu tusaaneqarsinnaasarput. Niels Erik Eriksen. Saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoq. Rene Eriksen Petersen. Tassa unammisut. Assi nammineq oqaluttuarniarlik. Ulloriaq Olsen, suu. Nuummiut immaqa oqartarput, kiaa. G-44 sinaatigut. Qanoq issanerpa? Arsalerillaqqittorujussuuvoq ilaat, aajuna. Niels Erik Eriksen aamma. Tunuartertitaasajorput tamarmik. Sukkasuunik aamma tamarmik arsaattoqarput. Ilumut. Nuka Avia Broberg. Saapitaasu tamarmik. Saappoq. Imminut upperalutik arsamik ingerlatsisarput assut. Ila. Ulloriaq Olsen. Illuatungaanut. Norsaq Ulrik qeqqani arsartuuvoq aamma. Tassa qeqqani arsartartut pingaarutilerujussuusarput, midtbanit qeqqanit tassaasarput holdip motori, agguaasartuullutillu utimut arpaqattaartartuupput siukkaasut uterpiarneq ajortut, kingukkaasut siuarpiarneq ajortoqartarpoq taamaattumik midtbanemi arsaattartut arpattorujussuusarput, iliginnut pingaarutilerujussuarmik inissisimasut. Aamma makkua taamaattoq tassa. Taakkua aamma tassa oqareernittut illit, forsvarini siukkanullu ila aqutsisuugami. Ataqatigiissaarisuusarlutik arsarnermik, arsaannermik. Milu Jensen. Carsten Møller Andersen. Henning Wind. Qanormita. Assersuisut piareersimalluarput. Ricardo Carvalho. Alutornavippoq aamma taanna midtbanemiittoq. Eqqissivilluni tassa arsaqataasarpoq. Anføreri Aqqaluk Heilmann, midtbanep qeqqani eqqissivilluni aamma arsaattartut ilaat, John Løve Brobergitukanneq. Arsartartuuvoq taanna. Arsamik aqutsilluartarluni. Rene Eriksen Petersen. Tassa unammineq immikkoortoq siulleq naammassingajalereerpoq. Minutsit 42 ingerlareerpoq. Qasukkaallataralaarpoq sukkasoorujussuarmik saassussiniaqattaarpallaanngillat kingulleq. Søren Kreutzmann. Soorlu nukiit. Minutsit taakkununnga 45-nut tamakkiisumik atorsimallugit arriillitaralaartoqarpoq, erniinnannguarlu apersuiumaarputit. Apersugassat piareersimavoq. Piareersimalluarpasipput, qilanaarnarpullu aamma taakkua qanoq ingammik uuma nunanut allanut unammisartup tunut sungiusaasup maannakkut arsaannerup taama qaffasitsigisumik pitsaassusillip isiginnaarneranut qanoq oqaasissaqarnera aamma pissanganarpoq tusaassallugu. Victor Filbert. Tassa imminnut Ricardo Carvalho arpatassilluarpoq. Niels Erik Eriksen. Milu Jensenili aamma tunuatungaani assaa. Sukkat. Ila. Ai. Mianersoqqussummik nittaavigineqartariaqarpoq. Aammami taamaaliortoqarpasilerpoq. Imminut unammisupilussuupput. Tassami aggequlaarsinnarlugu Angutivik Kundel Kolding mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassooq. Tassa dommeri aqutsilluartorujussuuvoq Milu Jenseniuna aamma Milu tassami, taamatut nusussinerit isertitseriarnissamut periarfissannguutilivissunut, takukkajussinnaasarpagut, assersuisuninngaanniit taamatut qanoq oqartarpa ajortuliorluni naalliinngikkaanni nusussinerit misilittagalittut oqaatigisinnaasarpagut. Taamaasillutik immaqa G-44-kkut uani soorlu takusatsinni qeqqanoorisinnaanissaraluat pinngitsoortippaa. Tassa assersuisut taanna aamma sakkugakkajuttorujussuusarpaat. Tassa Milu Jensen sungaartumik tunineqarnikuuvoq angutiviunani. Una isertitseriassutaasinnaallunilu qeqqanoorunerusinnaavoq. Oj! Aammalumi. Iluatsingajappaa. B-67-ikkunniit arsaq kingullermik anisinneqarsimammat illuatungaaninngaanniit. arsaaffiup teqeqquani Kilimmut. Søren Christiansen isimmitsissanngorpoq. Uani immikkoortumi siullermi immaqa isertitseriarsinnaanermut periarfissat kingulliit ilagisinnaasaat. G-44 periarfissarilerpaa aajuna. Ricardo Carvalho uppisinneqarsimagami aamma unammisut assut imminnut oqaluunniarsaaqattaaleqqagamik. Immaqa taanna kusanaappoq imaluunniit qanoq taasariaanerpoq. Arsarniaratsi. Akeqqasoq oqaluunnagit. Tassa siuliani eqqaavarput Carsten Møller Andersenilu G-44-nermut sassilu imminnut unammisaqattaakkamik, taamaasilluni massakkut immaqa imminut oqaatsiminnik qanoq tunisimanerpat. Mumik nialivissajunnarsipput. Mika Davidsenip arsaq ilummut aallartereermagu angutivikkut 0-golin. Sauna Pittak G-44-miut assut pittaavugut una assut. Atia ujaqqilartariaqarpara puigulaarakku Norsaq Ulrik assorsuarmi pittaavoq assut arsalerillaqqippoq inuusuppoq aamma. Aamma soorunalimi inuusuttut tamakkua arsalerillaqqittoq assut takutitsilluarput uani unammersuarnermi. Frispark. B-67-imut. Siunissaq qaamavoq ila taamatut oqartariaqarpugut pinngitsoorata. Tassa aamma inuusuttorpassuit neriunaatillit aamma ilaarrapput. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassineqarpoq. Pikkunaqisoq, pisoqarfioqisoq, qaffasissumik pitsaassutsimik takutitsiffiusoq, assigiinngitsorpassuartigut isertitseriarnissamut periarfissarsiorfiusoq aammalu assersuusunut målimiittunillu ulapititsilaavissorfiusoq naammassineqarpoq. Maannakkut apersuisoq, apersuilerput takanna. Kalaallit Nunaanni dommerini siulittaasoq. Ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunneq 2025 qanoq misiginarpa? Tassa seqinnarik anorleqaaq, unammisut pissanganat kisianni aamma unammisut nikingat ajoraluartumik anguniunnertaqanngitsumik iluamik unammersuartoqarnera malunnarpoq. Kisianni sila peqatigivaatigut taamaammat aamma nuannisarpugut. Taamaakkaluartoq avataani klubbit sisamat tikinnikuupput Nuummiillu sisamat aamma peqataallutik. Kalaallit Nunaanni dommereqarniarneq qanormita inissisimava? Tassa massakkut takusinnaassagunarparsi, marlunnik dommerinik qallunaani tikisitsinikuuvugut. Taanna nalinginnaasorujussuanngornikuuvoq. Taamaakkaluartoq aamma kalaallinik dommerinik pitsaasunik aamma ilaqarpugut. Kisiannili aamma nutaanik pitsanngorsagassanik ilaqarpugut. Massakkullu KAK-lu isumaqatiginninniarpugut, pikkorissaasarnermut tunngasunut aamma imalimmik. Taamaammat neriuppugut taanna iluatsikkumaartoq. Taamaalilluta dommerit aamma amerlanerit peqataasinnaalernissaat anguniarlugu. Taakkua eqqaasatit qallunaat marluk Danmarkimiit tikittut. Taakkua suna siunertarikkajuttarpaa maani peqataagaangamik, ilissi qanoq atorsinnaasarpisigit? Tassa uagut annerusumik atorniartarpagut ilitsersuinissaannik, takutinnissaa qanoq uagut ineriartorsinnaanersugut dommeritut, qanoq pitsanngorsariartorsinnaanersugut. Tassa uani peqatigivarput dommeri, Qallunaat Nunaanni dommeriusoq aammali aappaa linjedommeritut atugaqartoq Danmarkimi. Kisianni aamma soorunami baanimi dommeriusinnaammat aamma baanimi dommerusarpoq. Taamaalilluta taakku marluk assigiinngitsut linjemiittorlu baanimiillu dommerit atorparput, taakkua tikinnikuupput, taakkualu qanoq qaffakkiartussanersugut aamma ilitsersuisarput. Naammassigaangatta unamminerit haalaarikkunni taamatut oqaluuserilaartarpagut qanoq pitsaanerusumik ingerlatsisinnaanersugut. Taakkua taamatut atornerusarpagut. Aamma futsalimi taamaappoq assigiinnarpaa. Aamma tamatta nalunngilluarparput nunatsinni pissartanngorniunnerit ulluinnarni aamma unamminerit pinngitsoorsinnaanngilatsigit. Aamma neriuppunga siunissami dommerit amerliartorlutik piumaartut. Tassa immaqa maluginiarneqarsimassooq dommeritta ilaat Daniel Jakobsen. Taanna allanik suliffeqarfinninngaanniit aningaasaliiffigineqarsimavoq. Tassa suliffimmininngaanniit aningaasaliiffigineqarpoq akissarsiaminik annaasaqanngikkaluarluni peqataasinnaanissaanut. Taanna neriuppunga siaruarluarumaartoq timersuutini tamani suliffeqarfiit taamaalillutik tapersiisinnaasut, suliffeqarfiullu ukua saqqummiullugulu. Taanna neriuppunga siammarluarumaartoq. Aamma tassuuna torrallaamik Blue Waterikkut ikiuulluarnerminnik taavalu aamma illit siulittaasutut sukataarlutit taamatut angusaqarnissaat dommerit neriuppunga aamma taamatut amerliartorumaartut. Tassa ineriartorneq ingerlattariaqarparput, nalunngilarput isikkamik arsaanneq sumut ingerlanersoq. CONCACAF-imut qinnuteqarneq siulleq itigartitsissutigineqarpoq, kisianni nalussanngilarput qinnuteqartut arlaleriarlutik qinnuteqareeraangamik aatsaat nalinginnaasumik isertarput CONCACAF-imut. Taamaammat tassunga ingerlaniarutta taamatut suliffeqarfiit annerusumik peqataasariaqarput. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu. Ja, massakkut apersussavarput nunanut allanut unammisartoq. Sungiusaasuat Morten Rødkjær, taanna qallunaatut ingerlassaaq. Hej, Morten. Hej. Hvordan har det været at være i Nuuk lige nu? Det har været en fantastisk oplevelse. Jeg må sige, jeg er meget imponeret over GM generelt. Vejret er godt. Mange tilskuere på stadion. Flot bane. Men jeg synes også, niveauet er blevet højere end de sidste par år, så jeg er meget, meget tilfreds med det, jeg ser. Ja, der har lige haft samling i Danmark lige for tiden, og der kommer Grønlands mesterskab lige nu. Er der mange, der spiller, der er meget udfordrende, du skal vælge? Ja, det synes jeg. Jeg begynder især at se mange unge spillere, der popper op, 15-16 år, som gør det godt til GM. Og så er jeg rigtig glad for, at mange af de unge landsholdsspillere, jeg havde med sidste gang, de blomstrer til sådan et GM her, så mange har taget chancen. Jeg er meget glad. Ja, der er mange unge, der spiller lige nu. Også i futsal, der begynder også unge, som der ikke stopper også udendørs. Hvad er planen i årshjulet i år? Jamen, det er, at vi arbejder på, at vi skal til Østrig i oktober måned, hvor vi har fået en indbydelse om at skal møde Slovenien og Østrig. Så det håber jeg falder på plads i løbet af de næste 14 dages tid. Så skal vi ud og øve os igen som landshold, og vi har jo store drømme for landets landshold, men også generelt for Grønlands fodbold, så det bliver en god udfordring for os. Ja. Der er rigtig mange i verden, i landet, der følger med os i Grønlands mesterskab. Der kommer jo journalister fra Spanien, fra, ja, der er rigtig mange. Hvad synes du om det? Jamen, det kendetegner det arbejde, KAK har lavet de sidste mange år, at vi startede med ingen journalister, og nu er hele verdens øjne, de hviler på Grønland. Det tænker jeg er positivt, fordi der er så meget potentiale, der er så mange dygtige mennesker og dygtige fodboldspillere, så selvfølgelig skal Grønland ses, så det er godt, at de kommer og fortæller historien til resten af verden, fordi det har vi brug for i den proces, vi er i som fodboldnation. Men tak, fordi jeg kan godt spørge dig om alt. Men vi takker herfra, og held og lykke med alt. Tak skal du have. Hej. Tak for det. Ja. Qujanaq, torrak, aamma paasinaqqissaarput paaserusunneqarsinnaasut assigiinngitsut paasivagut unamminermi aqutsisuusartuninngaanniit. Soorunami aamma nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu paasineqarsinnaalluartunik paasisaqarpugut assut, neriuppunga aamma ilissi isiginnaartuususi. Immaqa soorlu ulluinnarni ingerlatsinermut tunngasut, arsaannermut pingaaruteqarpallaanngitsutut ilaatigut isigineqarsinnaasaraluartut, soorlu unamminermi aqutsisoqarneri eqqarsaatigalugit, qanoq pingaaruteqarluinnassusaa aamma taassuma ineriartortittuaannarnissaa ilaa taanna aamma ingerlaqataasoq paasisinnaalerparput. Tassa Michael Jensenip aamma eqqaavaa una sukataarutigisimallugu Daniel Jakobsenip suliffianut qanoq sunniutigisinnaanerlutik, suliffeqarfiit qanoq ikiulluarsinnaatiginersut, aningaasanik annaasaqanngikkaluarlutik sulinngiffeqarnerminni, kisianni aamma tapersersuisut neriuppunga aamma taanna sinerissami avammut saqquminerullunilu tapersersorneqarluarumaartoq. Aamma pingaaruteqarami immaqa dommeriniinnaanngitsoq soorlu timersortartut aamma eqqarsaatigalugit, timersortartorpassuaqarpoq Kalaallit Nunaat inuttoorsuunngikkaluartoq, inuppassuit aamma timersuutini assigiinngitsuni timersortartuupput isikkamik arsaannerinnaanngitsumik. Tassalu aamma taakku kalaallit tassaasarlutik inuussutissarsiutiginagu timersortartuusut, nammineq piumassusertik atorlugu allaat klubbimut akiliillutik nammineq ilaasortanngorlutik timersortartut. Taakkuusariaqartarami aamma unammiartorlutik aallartariaqartartut suliffitsik qimallugu, feriassatik nammineq isumagalugit feriatik timersornermut unamminernut akiliutigisariaqartarlugit, uani taanna suliffeqarfik eqqartorneqartoq assorsuaq nersualaagassaavoq, neriuppunga aamma suliffeqarfinnik sumilluunniit nunatsinni ingerlataqartoq aamma taanna malikkusulersinnaassagaat. Ila. Aamma nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq Morten Rødtger apersornerani isumalluartorujussuuvoq, eqqaavaa aamma inuusuttut massakkut amerlasuut saqquminerulersimasut, aamma taanna pisooqataavoq aamma futsalimi ila arsarneq ingerlalluarami, taamaattoq uninngikkaluartoq arsarneq silami aamma ilaaqqillutik takutitseqqittut toqqassuupput. Assut aamma tassami aamma suna una nunarput aasaasarput sivikittooqqamik, aamma soorlu assersuutigiinnarlugu Qaanaami immaqa aatsaat immaqa aattuleruttorpoq. Nanortalimmi immaqa aasajaarnerusarpoq. Tunumiut ilaasarnikuupput aamma nunatta qeqqakanniaraniipput Tunu, tassami silami soorlu imatut ittumik arsaannermut taama torraatigisumik isiginnaarusunnartuaannarpoq. Aamma neriuppunga soorlu timersoqatigiiffiit allat silami aamma unammisarnerit eqqarsaatigalugit amerlanerusut peqataasaleqqikkumaartut, isikkamik arsaannerup qaffasissumik pitsaassusillip aamma suli pitsaanerusumik ingerlaqqissinnaanissaa aamma taanna anguneqarsinnaanerussammat. Aamma ila Mortenip eqqaavaa taamatut neriulluni siunissami. Siunissaq qaamagami Kalaallit Nunaannut arsaannik silarsuaani. Aamma eqqaavarput tikerarsimasut journalistit assigiinngitsut nunanut allanut Spaniamik, Brasiliamik assigiinngitsut tikerarnikuupput. Tallimaannaanngitsut arlallit. Ilaana. Taamaattumik aamma CONCACAF-i, Michael Jensenip eqqaavaa ila ingerlaannaq qinnuteqaraanni aamma akuerisaanngikkaluarluni kisianni aqqutissiueqataasartoq siunissamut. Taavalu nunatsinnut avammut saqquminerunissaq sumullu ingerlariaqqinnissaq. Tamakkua pissanganartorujussuupput siunissatsinni. Mortap aamma soorlu eqqaagaa arsartussaaleqinavianngilaq pikkorissorpassuaqarami. Immaqalu aamma massakkut uani nunatsinni pissartanngorniunnernut peqataanngikkaluartunik aamma sinerissami arsallaqqittorpassuaqassaaq pinngitsuunngivilluni. Taamaattumik uningasi ingerlagitsi, sungiusartuaritsi, timersornerup inuiaqatigiit annertuumik ataatsimoortittarpai. Takusarparput nunarput sinnerlugu unammisoqaleraangat ilumukkerujussuarluta illersuisarpugut nunarput angusarissaartikkusungaaratsigu. Aamma siuliani eqqaanikuuara una piffissaq ilumut torrattuunersoq unammersuarnermut. Pissutigalugu soorlu UB-83 peqataasussaanikuugaluarput kisianni juunimi suli arsaaffiat aputeqarnikuusoq, sungiusarnikuunatik ajoraluartumik peqataaniarnatik aalajangernikuupput tikissinnaagaluarlutik. Taamaattumik aamma aqutsisugut, ingerlatsitsisugut, neriuppunga aamma ukiut tullianimulluunniit eqqarsarluarlutik ullut aalajangerneqartut piumaartut. Ila, immaqa kingusinnerulaarsinnaavoq silami isikkami arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunneq taamatut paasillugu, soorlu taamatut. Soorlu taanna soorlu oqariartuutigipajaariga. Tassa aggustip immaqa qiteqqut. Tassami siullermik pissartanngorniuttarnikuuvugut aggustip qiteqqukkiartuusalikkarnerata missaani. Aamma taanna ajortarnikuunnginnami, imaassinnaavorlu aamma tassunga soorlu silami sungiusarnissamut periarfissat annertunerusut periarfissarilerneqassapput taamaasillutik. Taamaappoq. Massakkut arsartut piareersarujoolerput. Tassa arsaattut aallarteqqippata malinnaanerput nangilivipparput sivikitsooqqamik nipangersimataralaariarluta.